Honni, soit qui mal y pense, devise de l'ordre et de la charture. À toute heure, en tout lieu, je te chante, ô beauté. Toi, de tous les anciens, l'unique bienfaitrice, toi qui sur leur ruine étant protectrice, le manteau glorieux de l'immortalité. À toute heure, en tout lieu, je te chante, ô beauté. Je te chante en voyant un enfant, une rose, un marbre aux deux contours sculptural et parfait, une femme divine, un jeune homme bien fait, un monument antique, une verveine éclose. Je te chante en voyant un enfant, une rose. Que de mal j'ai souffert avant de te trouver. Oui, pour te posséder, divine enchanteresse. Souvent le doux sommeil, touché de ma détresse, te montrer à mes yeux en me faisant rêver. Que de mal j'ai souffert avant de te trouver. Je t'adore partout. Honni qui mal y pense. Celui-là doit fermer mon livre, et pour jamais. Il ne saurait pas voir que c'est toi que j'aimais, que, t'ayant tout donné, tu veux en récompense. Je t'adore partout. Honni qui mal y pense. À certaines, ô femme qui plaignez ma vie aventureuse, vous dont le cœur est fait de tout petits désirs, je ne saurais vraiment partager vos plaisirs. Non, car il me faudrait votre cervelle creuse. Ô femme qui passez au milieu du chemin, effrontez ma coquette jamais amoureuse. Il suffit pour vous rendre une journée heureuse de compter les baisers qu'a reçus votre main. Ô femme, laissez-moi dans l'ombre et le mystère, tandis que vous montrez à tous votre beauté. Moi, je vais travailler pour l'immortalité, car je veux des lauriers quand je serai sous terre. Sous les pins, à la mémoire de mon père, le silence des pins m'attriste et me rend sombre. C'est un arbre de deuil, un arbre de tombeau. Et lorsque je le vois, je pense au front si beau de mon père endormi dans le séjour de l'ombre. Exilé de ces champs aux jeunes arbrisseaux, hélas, pour reposer bien loin de ce village, et n'ayant même pas une croix de feuillage, où ne pouvait mon père entendre les oiseaux. Cependant, sous les bois et dans la grande plaine, vous aimiez bien souvent venir vous asseoir. Alors le doux zéphyr et la brise du soir soulevaient vos cheveux comme une chaude haleine. Votre tombe est bien loin, au milieu des connus, dans la fière cité dont la voix tonnait gronde. Ah, les rêves d'amour de votre tête blonde, au désir de soleil, que sont-ils devenus? Vous qui disiez toujours
lierre. Ouais, je vais reposer à jamais doucement. Je veux que mon cercueil, enlacé tendrement, ne sente pas le froid du sépulcre de pierre. Vous qui disiez cela, souffrez-vous maintenant de n'avoir ni soleil, ni bruyère, ni rose? Non, me dit une voix dans l'infini des choses. Au milieu des élus, il passe rayonnant. Désir de Fantasio. Partir dès le matin quand le soleil se lève, en chantant, tout joyeux parmi les prés en fleurs, comme un beau papillon courir sans trêve, croire qu'on en est joyeux de ce rêve, désaltérer sa bouche la rosée en pleurs, partir quand vient le soir sous la verte ramée, songeant à vous, ma douce, à vos derniers aveux, comme le doux zéphyr chantait sa bien-aimée, croire qu'on en est la lèvre embaumée, baiser à son retour vont blondir son cheveu, mourir quand vient l'été, mourir dans sa jeunesse, en chantant le ciel bleu, la patrie et l'amour, aimer ainsi qu'un dieu quelque fière maîtresse, croire qu'on en est et le cœur plein d'ivresse, pendant l'éternité se souvenir d'un jour. À la mer, ô divine chanteuse, ô Méditerranée, j'ai passé sur ta rive une bien douce année, respirant de tes bords les divines senteurs et des beaux oranges et les parfums tentataires. J'ai failli les douceurs du divin Hyménée, au bruit de tes flots bleus, de ta voix fortunée, ta robe quelquefois céleste de douceur, ô toi dans le ciel la merveilleuse sœur. Mais je veux te chanter jusqu'en ta furie, car je t'adore, ô mer, en ta sauvagerie. Ouais, j'aime de ton flot la terrible noirceur, qui soulève en mon âme un désir obsesseur. Ô mer, les alcyons volant dans la tempête me semblent bien heureux. Ouais, je te le répète, ils sont heureux vraiment, car ils peuvent voler au milieu de tes flots, puis au loin s'en aller sur d'autres joyeux bords, tandis que ton poète, entendant tes sanglots, pleure et baisse la tête. Dis-moi, pourquoi ces cris, ces appels furieux? Pourquoi te redressant flots impérieux, sors-tu de ton beau lit fait de corail et d'algues? Et pourquoi cette écume au milieu de tes vagues? Ah, calme de mon cœur le désir curieux. Mère, pourquoi ces rumeurs sont mystérieux? Toi dont le ruban bleu sert de ceinture au monde, toi qui peux l'étouffer sous ta robe profonde,
Dis-moi pourquoi gémir, pourquoi pleurer ainsi. Si tu souffres, déesse, enfuis-toi loin d'ici. Et la vague m'a dit, mouillant ma tête blonde, ce sont les cœurs noyés qui soulèvent notre onde. Mort de poète. L'enfant agonisait. Ses figures d'archange formaient une auréole aux divines pâleurs, et ses petites mains se crispaient de douleur, plissant et semblant plus blanches que le lange. Tout à coup souriant en voyant son bel ange. « Maman, murmura-t-il, je t'enverrai des fleurs. » Puis l'enfant s'envola bien loin de notre fange. L'adolescent mourait comme une rose éclose, se fane lentement sous le soleil joyeux. Il mourait regardant l'immensité des cieux, et déjà sa paupière était pâle et mi-close. « Mon amour, disait-il, pour que mon cœur repose, et que jamais des pleurs ne coulent de mes yeux, ma douce, oh, couvre-les des feuilles d'une rose. » Le poète mourait. Son angoisse était telle que des larmes coulaient de ses yeux lentement, car son cœur voulait vivre. Il mourait en aimant. Sa maîtresse, entendant venir l'heure éternelle, lui dit: « Sur ton beau front, qu'avais-tu, cher amant ? » ?»« Femme, répondit-il, que ta main doucement cueille pour l'ombrager une fleur d'immortel. » Pour un Français, vraiment vous êtes fort, l'armure de nos preux, sans vous faire plier sur vous pourrait s'étendre. Mais si vous êtes fort, votre regard est tendre, et comme le lion vous êtes généreux. Ô francs aux cheveux blonds, pensez à vos ancêtres, à ces joyeux Gaulois dont le sang valeureux fait battre votre cœur. Songez aux malheureux qui, morts pour le pays, dorment sous les grands maîtres. Alors vous garderez un peu de votre cœur pour tous ces fiers martyrs ignorés de l'histoire. Et Dieu, voyant cela, par un jour de victoire, appellera vers lui votre âme de vainqueur. Ôtez-moi son baiser de mes lèvres brûlantes, ôtez-moi son étreinte en mes bras frissonnants, car je pense toujours à ses yeux rayonnants, à sa voix si sonore, à ses paroles lentes. Ah, folle nuit, hélas, ô nuits ensorcelantes, spectre de mon amour, souvenir bouillonnant, ôtez-moi son baiser de mes lèvres brûlantes, ôtez-moi son étreinte en mes bras frissonnants. Ah, je me sens mourir, car des ombres sanglantes passent à mes côtés, puis de longs spectres blancs m'entraînent malgré moi dans leurs bras tout tremblants.
Alors mon cœur s'écrie. Ah, mais ensorcelante, ôtez-moi son baiser de mes lèvres brûlantes.